warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorí ar alhamdulillah, muiyó gom asóm. Aijja onorar muntu uggwá hás program loiyóre házir ówa giyé, zibá niki Rohingya National Education asé, híbar kessú team loiyóre hás gorí beggúnore honó házir gorí no farir. Lain loiyóre bec kom óiye, kessú híbar zimmadar ókkol loiyóre ar híballa buliyóre mehénnot gorédde báiyaindór loiyóre onorar muntu kessú program loi onorar muntu házir óiyum buli acá gorír. Foila sátot mare añára hotábattára hoiyúm de híin óilde program añára Kuran Córif loiyóre cúru goríyum, ar Rohingya language, Rohingya zuban, Rohingya fonná hoóde híba ki, ar bicí deri foijjonto Rohingya koume arzu gorí aiyér de Rohingya koumor uggwá zuban ói faitto, Rohingya koumor uggwá zuban táito, añárattún ar zonor foót dóri ar zonor sisoré muhtáj boni táa no foitto, foror háñcor mare gorá no foitto, nizor zubanoré proud goríyoré hoi faittám, héndilla hoiyóre becá becí Rohingya ókkole sukor faní felaiyé, ar nizor thaim borbad diyé, ar fikir goijjé de becá becí asé, héndilla thaim mar no faronor zoriya Rohingya koum héndilla andáror mare giyé goi. Héndilla Rohingya koumor future ore bála goríbolla kessú báiyain zine niki Rohingya koumore ekkada serak dibolla kucíc goré, hé báiyain hínor loiyóre onorar muntu añí házir óiyi. Foila sátot mare añárar uggwá bái, zibar nam niki Háfez Muhammod Sadek Arkani hoóde híbaye Kuran talawot loiyóre añárar mocora ibáre cúru goríbo de híyanore añí mocorar mare entezam goijjí. Foila sátot añárar bái Háfez Muhammod Sadekor torfottún one uggwá Kuran talawot loiyóre añárar mocora ibá cúru goríba buli acá gorír. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة، في كل عام مرة أو مرتين، ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم، صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, beca beci cúkuriya Háfez sáb, hás gorí one Kuranor ayat loiyóre añárar mocora wáre cúru goijjó. Yíanolla Allaye onoré jazaye háir douk. Baade añárar program cúru goríballa hás gorí añárar mocora ibá kiyólla óiye ar kiyór zoriya óiye de, mocora ibár asól moksód ki? Baade zibá niki Rohingyar fonná asé, ibá ki dorot loiyóre cúru goijjé? Ar Rohingya fonná ibá kiyólla zoruri de? hoóñttu lóti cúru goijjé dé, iínor babote hás gorí añárar uggúa moloi sáb ar izzot gorí dhaka zade héndilla uggúa moloi Faruk sáfore hás goríyoré añárar torfóttun dawot diyum. Zibáye niki añáráre program ibár babote ar language ibá añárár fonnáre hotodinor lóti cúru goijjé, hodún mehénnot gorí goijjé, inor babote hoibá buli añí acá gorír. Moloi Faruk sáb, one microphone kúli diyóre hoiyé aibá buli acá gorír. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, aijja añí bái Abdul Hair beci cúkuriya gorí. Añára endilla ekkán borkot hamor mazé Abdul Hai báire hoiyé mottor ibá ítara aiyére añárattú uggúa interview loibálla, Rohingya koumor mafadolla buliyére. Ibáde hoiyé mottor kobul goijjé, yíanor uore Allah, ibár házar házar cúkur, fura koumor torfóttu, añár torfóttu, incállah. Baki roiyé de asé né, aijja mazé deki Rohingya fonná ibá, ibár mehénnot goródde, ibá zorurot óiye de, yíanor buzíyére onora hoóñttu diri gorór, hoóñttu diri óiye no, e hotá iín sombonde añáre sual goijjé de hísabe añí yíanor juab. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. Ei báiyain ókkol, duniyar mazé zedún koum asé, kintu koumor on hásiyote bout kisimor koum ókkol asé, duniyar mazé házar táke asé. Mogor beggúne, beggúnolla Allah Rabbul Alamin ttu hadiya diba Kuran. Ei Kuranor bútottu uggúa ayat foillam de ehón. Ei ayat ibá óilde foila cúrur Allar torfóttu Allar nobir hañsé foóñsaiye de uggúa Kuran córif or ayat ibá. Zibá foillam, اقرأ باسم ربك الذي خلق. Tóile Allar ttu foila cúrur mazé insanore forar sombonde talim diye, fora fori goríbolla buli talim diye. Yar baade hoó de ki, holomor de, yar baade holomor talim diye, forar de holom. Ei duniyanore zoikka banaiyére Allah añárar hañsé foóñsai diye, añára buzí de añára. Nizor koumor mustakbol mazé fottí koumottú elóm asé hísabe, añárattú gela elóm no táke buli talac gorí fai, añára elóm, añárar uggúa murubbi bani diye. Íbar cúkur guzar beggún, añí óite fura koum beggúnottu cúkuriya gora foribó, incállah. Yar baade 82 óite íbar uore beci mehénnot gora giyé, maincé mehénnot gorí aicé aicé. Eddur foijjonto aiccé, 2023 foijjonto aiccé íba. 82 óite 2023 foijjonto e fonná íbar uore mehénnot gorí báiyain ókkol beci asé, ér bútore añára yó hodún camil así. Kintu zar zar mote te mehénnot gorér, zedún maincé mehénnot gorér, ítara beggúnore Allaye ekhlás sáte goríbolla toufik ata gorouk, ziyánor zoriya fonná íbar faida borkot fura koume fai fare. Tóile foila cúrur mazé Allaye duniyar mazé añárar hañsé talim dedde, tuñí foro ar holom loi lekó. No zano zan zani loi hotá yián hoiyé talim diye, añárattú beggúnottu zoruri de buzí diyére, añárattú hámaka elóm laibo, elóm duniyar maincóttu beggúnottu asé. Añárattú gela no táito buli añára talac gorí faiyére, tuáñde murubbi ókkole aní diye, íbar uore mehénnot gorí añára aijja Rohingya fonná íba 2023, 21 February mazé añára íbar kúci manai de onora duniyai gula deikko. Ar añára zedún báiyain de mehénnot gorír, Saudi Arabottu, Bangladecottu, Indiattu, Japanottu, aró oinno oinno Australiattu asé, aró bout zagattu asé, netor komzur zere añára camil gorí no fari diya. Incállah, onora dua goríba, koum íba andá no táibo, incállah. العلم نور من الله. Elóm hoó de yián Allar nur, ze maincóttu Allar nur hásil óibo, íbattu duniyar mazé din ó zanibo, duniyai zanibo, himmot ó aibo, incállah. Te añára mojbur accílam, mozlum accílam, duniyar mazé añára nainsafore insaf buli buijjílam. Kiyólla añárattú elóm no accíl de tálla. E hotá yián uore añára beggúne fikir gorí báfiyére, e netor uore solla mocuwara gorí añára E Ruáingga fonná zibá alok koumor alok hóruf, Ruáingga fonná Ruáingga hóruf, ibár uore mehénnot gorónor zoriya añára hoddúr giyí bóli hoilé, añárattú kelas hísabe kitab bout kessú óiye, ain bái ende boyan diyébou. Foráfori gorí de hísabe de Bangladecór mazé zebá ende foráfori goré, tará mocuwara diyébou. Sual gorí aiyé, ítarattú sual goillé ítara hoibó, incállah, añár zimma diyé de añáre, fonná ibá hoóñtte dóri faiyó, ki goijjó, ki no goré, étalla yían uore añí onorár hañsé arzi goillám de. Fura koum Ruáingga zedún asé beggúne, fura duniyattú sobok cíkiyére. Añára onorá beggúnore dawot di, zibá alok koumor alok hóruf, Ruáingga fonná Ruáingga hóruf, a, ba, pa hoi asé, zibár uore beggúne fori cíki, foráiballa, foriballa, nize óti, nizor fuain-sáindore, nizor auladore, nizor dustó ahbabore dawot diba bóli acá gorí. Allah ye beggúnor mehénnotore kobul goríbo, incállah. Ekkán bor dhoóñr sowabor ham. Toi bái, enekol uggwá hádis córif Allar nobir muúntu pec gorí. إن ماتت بني آدم انقطعت عمله إلا ثلاث، صدقة جارية وولد صالح يدعو له والعلم النافع. Allar nobi hoór, óde tin kisímor manúic moronor baade yó óde sóab faibar ekkán torika, yían ki bóli hoilé, ze maincé duniyar mazé sódka jariya gorí giyé, e sódka jariyar zoriya tará hobor mazé yó sóab faibo. Dusára nombor mazé ze maincé nekkar fuain félai giyé, fuain íne nizor baf malla zodi dua gorí dile, dua íne nizor baf maye faibo. Tesára nombor mazé hoódde ki, ze maincé faida wala elomor hédmot goijjé. Tóile añára onorá Rohingya koum onorár hañsé óite añárattú elom no accíl diri. Yá zettó elom faiyí ibá, añára ibár uore mehénnot goríyére, mori baade yó hobor mazé sóab faibar rasta óile faida wala elom ibár hédmot goríyére añára Allar rozamondi hásil goríbar, hobor mazé amon faibar, sukun faibar. Yar baade incállah kiyamotor din Allaye rahám korom gorí, hísab kitab asan gorí, jonnotor faisala dibálla. Beggúne acá umid gorí, dua gorí. Tóile hétolla hoódde, ei Kuranor ayat ibár zoriya forádde leká, ziyánor elom añáráre Allaye diyé, ín goijjúk. Ar hádis ibár zoriya buzí faredde, tin kisímor maincé moronor baade sóab, añárattú ladde sóab, añárattú ladde jonnot. Moronor baade sóab baade hísabe añára ayat, hádis ibár mozin amol goríyére, Allar Rosule hoóide hotá mozin amol gorí Allar rozamondi hásil goijjúm. Yar baade ze añára zedún mehénnot gorédde báiyain ókkol asé, kiyé forar, kiyé forer, kiyé kitab lekér, kiyé ibár uore mehénnot gorí mumkin zaibálla 24 gónta fikir gorédde báfedde manúic ókkol asé. Allah ítara beggúnore e amol ínor zoriya Allar rahám korom loi jonnotolla faisala loibo bóli acá gorí. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, añárar mocuwara uwá kiyór babote ar Rohingya zuban, Rohingya fonná ibá hoóñttu lóti cúru goijjé, ínor babote añáráre Moloi Faruk sábe hás gorí detail or sáte buzái diyé de, híyan añára onorá báiyain de buzí faijjó bóli acá gorómor. Ar añárar program ore aró muúmikká solaibólla añára así, kiyólla lamba ói zaibo de hísabe lamba hotá hoibar rasta nái. Te híyanolla tesára nombor ot mare añárar torfóttun hás gorí ore añárar uggwá bái Mistar Hafizullah, zibáye niki hás gorí Rohingya koumor zibá niki fonná asé, ibáre keéngorí torki gorér ar hon torika loiyóre solar hínor babote añárar Rohingya báiyaindóre buzái dibo bóli Rohingya zubanot mare añí acá gorír. Hás gorí Mistar Hafizullah sáb, one añáráre kessú hoiyáiba bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Toi añáre de asé Abdul Haq bái ziyán sual goijjé híyanor mazé añár ekkán rai mocuwara maigé de híyanor mazé. Añárar Rohingya fonná ibáre keéngorí develop gorír, keéngorí de asé muúmikká loizair, keéngorí solai aiyér. Yíanor sombonde ziyán sual goijjé, yíanor mazé añár ekkán juab yían óilde, añára Rohingya fonná ibá solai aiyér de bicí deri lóti solai aiyér. Te añára Rohingya de asé National Education Board or mazé añára ziyán niki ham gorí aiyér, aijja bout bosór. Yíanor mazé añára committee hísabe, ba committee system hísabe añárattú ham Saudi Arab mazé gorí aiccí bout bosór lóti. Ehón dóro tokoriban kessú maincé 20 bosór, 30 bosór endilla zin ham gorí accíl, kessú manúic duniyattú giyé, kessú duniyar uore asé. Tóile ehón añára zibá Rohingya National Education Board hoiyére zibá niki añára ham gorí aiyír fura koumolla, yíanor mazé añárar develop, age óiye de híyanor kessú zanai dibolla buli acá gorí. Ér bútore de asé añárar age ziín ham ókkol gorí accílam, híinor mazé, híinottún bout kessú de asé añárar koume faida faiyé, bout kessú añára de asé komiti de asé muúmikká zabolla rasta faiyé. Añára endilla elómdar ókkolor áta hoóiyoré rikuwes goráiyeré de asé duniyairé de asé añára Rohingya fonna uwá international level or mazé zai fare fán, international leká loiyóre borabor mile fán. Héndilla húdun de asé Google or mazé ham ókkol goijjé de ér bútore. Ehón Google e accept goríyoré, Unicode e accept goríyoré jiníc yíanoré ehón fura kuniyar mazé, fura duniyar mazé asé Rohingya fonna likí fori fare. Toh Rohingya fonna likí fori fare de híyanor mazé beca beci maincór age guzori giyé de maincór ókkol beca beci mehénnot ókkol asé. Añárar hás gorí añárar Molana Hanif Raga sáb, tañr beca beci cúkuriya añárar Rohingya koumor fonna uwáre muúntu, koumor muúntu aní di de híyanor mazé. Tóile Molana Hanif sábor mehénnotor híyanor fúañti fúañti añárar koumor mazé zedún murubbi ókkol de asé mehénnot gorí aiccé, tararó beca beci cúkuriya de añára, añára de asé aijja komiti banaiyóre fura koumor muúntu de asé ekkán Rohingya fonnare age develop goríbolla buli ekkán rasta faiyí. Yíanor mazé añár fúañti fúañti bout kessú mastor ókkol cámil asé, Bangladecóttu, Malaysiattu, Australiattu, beggílattu de asé bout kessú alem ókkol, mastor ókkol, dhoóñr dhoóñr lain manúic ókkol beca beci cámil asé ham yíanot. Tóile añára agelóttu ekkán de asé sistem loi banai, ér hísabe añára sistemor fúañti beca beci maincé sáñt der, ar muúmikká develop óibolla ekkán torika ki buli hoilé, eggúa de asé, añárar eggúa, añárar komitir ekkán plan niyan de ki, añára to aijjó first class kitab no loiyé. Añára duniyar level loi zodi añára zodi ham gorá foré de óile, añára 10 class college foijjonto zodi añárar koume sáñt de óile, añárar koume support goré de óile, zodi añárar fonna añára foriyóre, héndilla de asé, muúmikká college foijjonto de asé, héndilla toiyari gorí faijjum. Ar añárar Rohingya fonnar school ottu zodi 10 class pass óiyore certificate loi de íba loi, oinno decór uggúa fua 10 class fonna foriyóre certificate loi de íba loi ekku borabor óibo. Yani añárar fonnar mazé homi no táibo. Tóile héndilla ekkán sistem goríbolla buli óre beci dhoóñr dhoóñr manúic ókkolore, dhoóñr dhoóñr de asé, mastor ókkol, ustad ókkol, moloi ókkol, héndilla kemot ba decót beggín loi de asé, héndilla ekkán mocuwara, mustokil ekkán mocuwara soler. Añárar koumor muúmikká de asé Rohingya fonna íba kengóri develop óibo de yían. Ar de asé ehón first class foijjonto already diba fonna soler, school baniyóre, kemot soler, héndilla muúmikká só class, hát class, ancto class, héndilla zaibaró beci de asé, imkaniyat beci bála asé. Ar ziba añárar 21 February ziba niki kemot mazé bana giyé, híbar mazé de asé añárar e Bangladecór government ar NGO ókkol ar de asé public ókkol beggíne de asé beca beci support ókkol goijjé. Ar ziba niki 21 February, mane uggúa zubanor din bana híbar mazé. Ar de asé Rohingya National Education Board or torfóttu de asé ekkán aros, fura koumor ekkán aros de ki, onora Rohingya fonna íbar mazé support goró, íbare de asé muúmikká torki goró. Ar añára tuáñra gura gura koum ókkol de asé, ó de endilla zuban loiyóre de asé, fonna foriyóre endilla dhoóñr dhoóñr torki óiye de endilla koum ókkol beca beci asé, onora beggín elómdar manúic ókkol, onora de asé buzí faro dekó suke. Te hé hísabe añárattu Rohingya fonna íbare muúmikká loizonor mazé añárattu beca beci bála plan ókkol asé, program ókkol asé. Alhamdulillah, kemor mazé de asé beci cúndor ekkán ham soli aiyér. Toi yíanor mazé asé hár uggúa hókumote añárare support gorér yíanot, mani muúmikká zaibolla buliyóre. Toi añí acá gorí de añárar zuban, añárar Rohingya National Education Board or torfóttu de asé, añára ziín ham ókkol gorí aiyír, iín incállah koume dekér, muúmikká dekíba onora. Kitab banai, school banai, iín bout de asé, dhoóñr dhoóñr de asé, elómdar ókkol añárare sáñt diyé de, añárare de asé mocuwara diyé, modot diyé, kitab ókkol de asé, lak lak kitab ókkol de asé, añárare mani de asé fuaindóre foraibólla diyé de, híyanor mazé añára beca beci de asé kitab wagaira, ziín niki kitab wagaira ókkol añárar komitir mazé diyé fuaindóre fonna foraibólla, tararó beca beci cúkuriya. Endilla beca beci manúic ókkol asé, tarar nam zikir no anir. Toi tararó beca beci cúkuriya, muúmikká de asé endilla. Muúmikká héndilla de asé zuban komitire age loi zaibólla bout kessú maincé de asé, mani advice ókkol der de híyanor mazé, kessú maincé kitab wagaira der, kessú maincé de asé modot sodot gorér maincóre, hoñkká gorí bála óibo de híyanot. Toi beggúnor hañsé de asé ekkán añárar komiti. Alhamdulillah, beca beci cúkuriya, hás goríyore Mastor Habibullah saábor, one keéngorí torki goríyore aiccó de, hodún mehénnot goríyore ham gorí aiccó de, inor babote buzái diyó de híyan onor beca beci cúkuriya. Ar añárar programoré ar muúmikká solai zaiyum. 4 lombor ammare añárar uggúa bái Japanottún Mistor Tonking, híbaye hítara timor torfottún ziín niki Rohingya zubanor kitab ókkol asé, Rohingya zubanor fonnár kitab asé, kitab híinoré hoduggún sábaiyé ar sábaibar cómare tará hondilla tokolif ókkol utáiye ar hoddúr mehénnot goijjé, iínor babote hás gorí añára Rohingya báiyaindóre Rohingya zuban, miçá zuban loi buzái dibou buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. DBR Media Team or gunore añára koumi honnár buçottí beca beci cúkuriya. Aziya añárare tuwai koumor hañsé añárar koumolla faida ódde, hammán foóñsodde, ar maze beci cúkuriya. Toi one sual goijjó de beci cúndor sual. Toi añárattí kitab ehón Rohingya koumi honnár boardor torfótti kitab fañs kelas foijjonto ehón already lekí ói giyói, lekí aró nozor sáni gorí beggún thík goijjé óiye, yá añára dui kelas foijjonto kitab sábai aró koumoré 2 lakor uore dóri kitab añárattí stock asé, eddók diyé, eddók stock asé. Toi híinoré añárar báiyainde, beci dilola báiyainde, añárar daste beci modot goijjé. Tiañ foicá loi kitab ól sábaibolla añárar modot goijjé. Toi añára daste komitir maze beci manúic ól asé, ítara beggúne mehénnot gorí aró zane dile keéngorí Rohingya koumoré age loi zaiyum, gór gór keéngorí elóm ola banaiyum, hé fikiror maze añárar sáti óle banna hái mehénnot gorí beci foicá no tuwai, ende ende kemor maze fonná forai, nizor foicá hóros gorí aró offline, online, beggúne mili zuli aró fonná forar. Toi ar beggúnoré añárar dorhás óilde ze zenti fari hénti elómoré muúmikká loi zai, kiyólla añárar duk azoróti hámoké gór gór elóm laibo. Toi añára beggúnottí elóm foron nani yián beci zoruri. Toi ar añára eçé contact number diyum, zedún báiyaindótti fonná foribólla ar ibát góli ar ham goríbolla mone hoó, báiyain number ibá, number diyum de, number ze contact gorí aile onorar fura gorí faribá. Toi añár hotá eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cúkuriya Mister Tongin sáb, onor torfóttun hás gorí Rohingya koumolla buliyóre volunteer hísabe hás gorí Rohingya koumor fonná waka torki ók, hár uggúa báiyaindór hañsé añára Rohingya zubanor kitab ibá foóñsok héen hoiyóre, onorár torfóttun ziín niki mehénnot goríyóre kitab ókkol sábaiyó híanolla furá Rohingyar torfóttun onoré hás gorí cúkuriya. Toi ehón añárar program aró muúmikká zabar aró báiyain asé, 5 lombor ot mari añárar uggúa hás goríyóre Arkan Taimor director ar Mister Hamid ibáre Abu Nur hoilé sine báiyainde. Toi híbaye ódode kitab híin onorár ziín niki komiti asé, híinor torfóttun sábaiyóre. Baade onorá híbare distribute gorór, híbare koumor hañsé foóñsor, híba ammár honó thiañ loónne, náki onorá nizor thiañ hóssa goríyóre Rohingya koumor hañsé foóñsor, ar foóñse beccót mare onoráttun ki tokolif ókkol sámna gorá forer, ar mockilát ókkol ki, ar héndilla aró muúmikká baráibolla buliyóre onoráttun ki modot ókkol Rohingya koumottún lagibó, Rohingya koumor hondilla support onoráttun lagibó, inor babote hoibá buli acá gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añára DBR News or Mister Abdur Rahire beca beci cúkuriya. Aijja koumor mafator mazé aiyóre kessú mocwara ókkol goródde yiánor mazé. Baki one mastor Abdullah ziyán fusarle yíanor mazé bicí tokolif ókkol de asé. Añára kitab, kelas bondi kitab goríbolla zeéñtolóti program banaiyí, hééñtolóti añára kucícot así de ki, keéngorí añára kelas bondi kitab ókkolore de asé lekíyaré añárar Rohingya koumor hañsé foóñsai fariyum. Tóile alhamdulillah, yíanor mazé añárar Rohingya koumor bútottu hodún dhoóñr dhoóñr danicwar ókkol, bicí murubbi ókkol, añáráre bicí sáat di giyé, kitab wagaira sábaibolla bóli. Bicí mehénnot goríyaré, añára yó bicí duñra duñri gorí, bicí kucíc goríyaré, de asé, tarár loiyaré dol óiyi, dol óiyaré. Alhamdulillah, zendilla añára ummid gorí giyí, héndilla añáráre de asé tará naummid no goré. Alhamdulillah, añáráre kelas bondi kitab sábaibolla de, ar kelasor kitab iskul hísabe foráibolla tará yó añáráre beca beci himmot diyé, añáráre modot goijjé, hás gorí taráre beca beci cúkuriya. Tóile yar baade añára kelas bondi kitab de asé, leká leki cúru goijjí. Cúru gorónor baade Bangladecór mazé, alhamdulillah, Bangladecór mazé añárar Moulana Saleh sáb asé, Moulana Khaled sáb asé, itarar bicí mehénnot asé koumor hañsé foóñsonor mazé. Tará de asé hár uggúa maincór loi dol ói hotá hoi engorí fuaindóre. Añára honó kiyólla iskul gorí no faribó. Kiyólla añárattu héddur capacity nai hísabe añárattu modorosat diyaré, górot diyaré, héngorí aró fonnáre fora foijjé. Tóile arekkán hotá hoiyé de mastor Abdul Háiye, tiañ loónne. Añáráre zetará niki modot goijjé, ítara eggúa añáráre mocora diyé de hondilla, tuáñra to ehón ek kelasor kitab sábaiyó, hín maincóre ende de félaiyó. Tar mottú zodi kitab sábaiyaré doódde óile belac zodi diya táile, hín belacor mazé kimot no táke tuáñra, zodi 100 tiañ kitab hóssa óiye de óile, eddók tiañ loiba, 50 tiañ loiba. Héndilla hoi uggúa añáráre mocora dil. Añára mocora híyan loi kiyólla, tuáñrare hoóde hámica maincé diyar mazé no táibo. Aijja añára di farir, háilla di no faijjum. Tóile háilla keén goríba tuáñra? Tuáñra zodi héntu kessú faile, héntu kessú loiyaré, ar kessú maincóttu loiyaré de asé, kitab ar mumikká sábaiyaré de asé di faribá. Héndilla hoi aró de asé añáráre mocora di, zetará niki añáráre modot goijjé manúic hín eriya, tarár nam luwa no zar, ar hás gorí tará nam lode híyanor mazé de asé fosón no goré hísabe, añáráre mana goijjé asé hísabe añára nam no loiddúa. Toi héndilla gorí ar de asé añára Allah dile, eddur foijjonto, 21 February foijjonto salai ailam. Toi alhamdulillah, añárar de asé Bangladecór hókumote yó beca beci sáth di giyé, e jinis yián goríbolla bóli aré. Añárattu kessú mehénnot óileyo, alhamdulillah, añárar koumoré ziyán foóñsaito sair elóm, yiánor mazé asé añáráre Bangladecór sáth di giyé. Toi hás gorí añárar Moulana Hanif Ragib sábore beca beci cúkuriya, añáráre Rohingya koumoré de asé fonná ibá aní diyé de híyanor mazé. Toi añára ziín niki Australia asé, Malaysia asé, Japanot asé, Saudi Arab asé, iíne beca beci mehénnot gorí de asé, kelas bondi kitab ibá banaibólla bóli beggúne kucíc gorí ar añárattu gorá giyé. Alhamdulillah, niyot sáf gorí ar goijjí hísabe Allaye de asé, eddur foijjonto ainné, aijja fañs kelas lóti kitab añárattu de asé complete ói giyói. Ar Rohingya koumoré yián request gorí de ki, mumikká aró añára kitaboré lekíyo fari fán, kitab sábaiyo fari fán. Añáráre incállah sámnettún modot gorí zaibo bóli, ar añárar fúañti sáth di zaibo bóli, Rohingya koum beggúnore de asé añár torfóttu request. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cúkuriya, Mister Abu Nur sáb. Hás gorí onorár torfóttun ziín niki Rohingya koumor hañsé kitab ókkol foóñsaiyó, híyanor zoriya Rohingya koumor fuainde beca beci faida faibo de yián dahá zar, híyanolla onorá jazaye khair Allar torfóttu faiba. Toi añárar programoré aró lagatar muúntu sola foredde hísafe, 6 lombor ot mare zibá niki añárar Mister Nurul Islam Komoli hoóde híbar torfóttun, endilla Rohingya zuban ibá, Rohingyar fonná ibáre torki gorónor mare onora muckilat ókkol beca beci samna goijjó de táibo. Yiánor mare hondilla hondilla kurbani ókkol diyó de onora. Koumolla buliyóre inor babote hás gorí onore dawot diya zar, one añáráre kessú hoiba buli aca gorír. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا وعبدا عبدا وشكرا شكرا. Allar beintaha cúkuriya. Allah taalaye añáráre uggúa koumi fonnar dorot loiyóre aijja ekkánor mazé dola gorí kessú tozkara gorá zadde. Ar zedún manúic añárar samne aiyóre koumi fonnar bordor torfóttu mucaraka goríbolla thaim diyé de, onoráre beca beci cúkuriya. Bilhosús BBR channel añárar mastor Abdul Hái sáfor beintaha cúkuriya. Zibáye añárar koumi fonnar bordor torokki ar kessú membar ókkolore loiyóre inor tozkara goríbolla añáráre wokto diyé. Aññí erende hás gorí Mondur uttoror Kuñurhalir, aññí ehón Jidda, Jidda mazé táki, Saudi Arob, Jidda mazé táki. Tóile añáre zibá niki sual goijjé muckilat ókkolor babote. Aññí hás gorí yián hoitó saiyum, e elóm hóde uggúa elóm, education hóde ibá bicí cóbar bútore ekkán uggúa dhoóñr cóba. Zibá hókumotor dán hámica aññí hotá yián hoi zai, hókumotor dán yiánoré kamel gorí no fare ze honó hókumote. Oinno oinno añára niki hetta kom. Kiyólla añárar modotgar honó asé, añárar nize baze zin niki añárar koum asé, añárar koumó bicí hár torof komzur. Ar bilhosús hotá yián añáttu hoitó mon no hoileyó hoó forer, kiyólla hoilé añárar zin niki boro boro elómdar ókkol asé, tóile ítara yó hom sáñdde, bicí dhoóñr dhoóñr elómdar zetará asé, ítara yó hom sáñdde. Toi torokki óibar ekkán, hár jinis torokki óibar ekkán usul asé de, dormiyani maincé sáñt dile. Alhamdulillah, añáráre dormiyani maincé beca beci sáñt di zar. Toi muckil táileyó añára yiánoré muckil buli no buzí, kiyólla nizor ham buli buzí de ótolla. Yián añárar nizor ham, hamottú aró, yián zanottú aró añára hefazot gorí, gorí de ótolla, yián añára muckil buli añára no buzí marra. Bout dhoilla muckil ókkol asé, tará muckil maincé goilleyó añára yiánoré, añáráre ducmon táile manúic huciyar ói zagói de, e hotágan añára báfiyóre, tóile añára yián añárálla buliyóre torokkir fot buli añára einla buzí. Ar aññí ó manúic uin beggúnoré cúkuriya goijjúm, ze tará Ruáingga fonná, Ruáingga huruf ibá loiyóre mehénnot gorér, ibá online ot ók, ibá Google ot ók, ibá dictionary lekí ók, ibá oinno kitab ókkol lekí ók, ibáye ze honó muhurte añára honíkkale muhálef nái. Añára beggúnor cúkuriya gorír, añára honíkkale muhálef nái, beggún añáráttu bana elóm mare torokki gorá foredde. Elóm torokki gorár babute ze tará niki kucíc gorér, aññí beggúnor cúkuriya goijjúm. Tóile muckil ódde íinoré añára asán buli buzíyoré solai zaidde ótolla, alhamdulillah, Allah taalaye añáráre muckiloré hál gorí dibou buli añára yián buzír, yián Allattú dua gorír. Bangladecór mazé añárar fonná ibáre hás gorí kiyólla hókumote añáráre onumoti no der. Toi alhamdulillah, onora deikkó ziyán añárar murubbi ói giyé, tóile iín beggún mehénnot gorónor zoriya san aiyér de. Iín beggún muckilat ókkol añáráttu asé, kiyólla añára ibá honíkka mazé rejistri gorón nan muckil, ehón Google e adde, Unicode, ói, Unicode e añáráre ibá toslim goijjé, endilla, ehón mobailor mazé añára ze honó kessú lekí farir, ze honó duniyar mazé ze honó kessú añáráttu gorá forer, ibár mazé añára gorí farir. Toi iín muckilat ókkol asan ói zargói de añárar, incállah. Aññí iánore muckil buli no buijjúm. Aññí beggúnore zedún niki Rohingya fonnar hemayot gor asó, ar Rohingya fonnalla kucíc goródde ze honó torika loiyóre gorór, añára, onora beggúnore aññí Rohingya Education Board or torfóttun onorar cúkuriya gorír. Ar onorare aññí request goijjúm de kiyén hoilé, onora zon zon ar zonore, ar zonore, ar zonore Rohingya fonna ibá ki goríbolla, dibolla kucíc goró. Añárar ere aró añár sodor sáb óite tará onora beggúnore hoói giyé. Añára beca beci muckilat ókkol añáráttu pec aiccé de ere kiyén hoilé, kelas wari kitabore samne anonor mazé. Íba lekón kiyólla ze honó uggúa koumottún honó uggúa kateb no accíl añárattún. Kateb lekóiya, ibár honó uggúa dictionary no accíl. Tóile e surotorore kelas wari kitab iín lekón nan hondilla muckil ekkán torika. Iínor mazé añáráttu beca beci muckilat ókkol samna gorá foijjé. Alhamdulillah, kucíc zodi insane goré de surotor mazé Allah taala ye iánore hámaha ekkán iánor notija Allah taala ye de. Ei hísabe alhamdulillah ehón muckilat iín asté asté ziín accíl iín añáráttu asan ói zargói. Añára ehón first class foijjonto kitab incállah koumor samne ainní, iín lekíyore toiyar ói giyé goi. Aññí ankorib yiáno kucíc gorí de first class foijjonto kitab sábaiyore refugee oinno oinno zagar mazé incállah maincóre supply goijjúm buli yiáno kucícor mazé asé, incállah yián fura óibo buli aññí acá gorí. Hotá lamba ói zargói hísabe aññí mazorot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, beca beci cúkuriya Mister Nurus Salam sáb. Te hás gorí onora ziín niki duk tokolif ókkol ar mehénnot ókkol gorór híanolla buliyóre Allar torfóttu onora jazaye khair faiba incállah. Mister Shah Oliullah sáb, one Rohingya kemor mazé asó, hás goríyore Rohingya koumor doro doro one añárattún aró bec buzíba kiyólla one practically ódor mazé asó de yíanolla. Ei hísabe Rohingya zuban uggúa nái de yíanolla bicí añdá ói giyói, koum elóm homi giyói, añdá bec ói giyói, fosad bicí ói zargói, buzábuzi homi zargói. Yíanolla koumoré nizor zubanor torof, nizor cultural program ibá, zibá niki Rohingya zubanor uggúa elóm duniyar muúntu thuéngka goríbolla hás gorí Rohingya koumoré keme keme ar modarasa modarasa onorár torfóttun dawot dor hoddé yián fúna giyé yíanolla onorá hon torika loiyóre, hon system loiyóre onorá mehénnot gorór, hon torika loiyóre kemor mazé Rohingyar fuaindóre, Rohingyar murubbi ókkolóre onorá lekáfora din Rohingyar asé iínoré cíkor, iínor babote onorá añárar Rohingya koumoré kessú buzái diba buli acá gorí. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Hás gorí añárar DBR News or Mister Abdul Hai sábore beca beci cúkuriya. Ehón añárar kemfor modde zibá añárar madori zuban Rohingya fonna asé, ibár babote beca beci mehénnot ókkol gorá zar, zeéne naki añára Rohingya koumoré fottí góre góre, fottí ekkán centre centre cíkacíki goré de, moktob, madrasa, endilla iskul, híinor modde fottí ekkán zagar modde Rohingya zuban, Rohingya fonnare foóñsai dibálla añára kucícor modde así. Alhamdulillah. Te héndilla muúmikká aró zodi añárattu gorá foribó de gile, mehénnot gorí aró beca beci mehénnot gorá foribó. Alhamdulillah, zeddúr ói muúmikká zodi añárattu fottí góre góre, fottí zon, fottí zon, fottí zodi Rohingya fonnare foóñsai dito mone hoó de gile, Rohingya zubanoré torki goittó mone hoó de gile, aró añárattu murubbi ókkolottu iín hona añára ekzonne ham no, cúdu añáttu gorá foribó, aññí gorír, ar uún beggúne sai táikke, eén hono no, yián óilde fura koumor ham. Fura koumor ham mani añára fottik zone añára hotá hoói fari, añárattu etodin uggúa ki no accíl, lekí fari de, hotá añára zibá hoóir híba lekí fari de nan, beci maincé no zane. Beci maincé no zane, maincé añára Rohingyattu zuban asé de nan, beci maincé no zane. Te ehón añára zodi fottí ekkán centeror modde, fottí ekkán moktob, Kemfor modde hono moktobor homi nai, madrasar homi nai, eskulor homi nai, beca beci cíka cíki gorédde zaga ókkol asé. Añárar komitir torfóttun, Rohingya Koumi Fonnar bordor torfóttun zodi añára híyan zodi mehénot gorí dite gele, fottí ekkán zagar modde, moktobor modde, madrasar modde, héndilla eskulor modde zai zai ere zodi dawot di dite gele, incállah aró muúmikká bari zaibo buli acá gorí. Toi fólanaye gorér, uitará gorér dóne Rohingya zubanolla torki óibolla, añárattú kiyá gorá foré? Rohingya fonná ibá hono fottí zon fottí hono no faibo, fottí zon fottí hono no faibo. Te híyanolla buli beggúnottú mehénnot gorí aró mastor buli, moloi buli, baade héndilla awam sáb aró Rohingya zatir bútore bout dóronor manúic asé. Siyasoti ókkol, mastor ókkol, fottíek zonottú, hár tokkar manúic ókkolottú Rohingya zuban ibáre muúmikká loi zaibólla cesta gorá foribó. Te híyanolla fottíkkán zagar modde añárattú Rohingya zubanor eskul asé, héndilla eskulor modde subject hísabe kelasor subject asé. Burmese, English, héndilla science, toncá, fottíggua subjector fúañti añára Rohingya zubanor subject buli eri ibá golai dibar dite gele, incállah aró muúmikká bari zaibo. Híyanolla añárattú lagatar mehénnot gorá foribó. Toi fottíkkán moktobor modde héndilla húzur ókkolore hoi buli aró ítarattú mehénnot gorá foribó, mastor ókkolottú mehénnot gorá foribó, moloi ókkolottú mehénnot gorá foribó. Hár tokkar Rohingya báiyain ókkole, Rohingya education manúic ókkole mehénnot gorí dite gele muúmikká bari zaibo buli añí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum. Yián mare onor mastor Cáh Waliullah sáb, moloi sáb, one Háfez sáb, hás goríyore onor ziyán niki point, view of point asé, yián beci cúndor laiggé. Añárar Burmese curriculum loiyore kemor mare ehón eskul ókkol forár, eskulor mare ódode zendilla Burmese, Bormar mare zendilla eskulor mare nezam asé, nezam híba mutabek forár, héçe bútore uggúa barái diyore Rohingya zubanor uggúa language or hás gorí kitab, uggúa subject alok goríyore golai don, yián ekkán koumiyotir zimmadari. Yiánolla zedún niki mastor ókkol, ustad ókkol ar dhoóñr dhoóñr headmaster ókkol asé, beggúnottún yá hotá yián dilor mare hámaka gola foribó yián. Añára Rohingya zubanor hámaka zoruri de yiánolla golaiyore Rohingya zuban zibá koumiyoti talim asé, ibáre hámaka thuéngka gora foribó, koumiyoti dorot foida óite. Te híanolla koumi dorot foida óibar agottú koumi elóm zana foribó, koumi zuban loiyóre buzái diya foribó. Híanolla hár ekkán kelasor mare, hár uggúa kelasor mare, adá kelasor tuloti 10 kelas foijjonto Rohingya zubanor zibá language asé, ibá step by step golai diya fare de óite gile añára Rohingya koumor ekkán torki de yián añára hás gorí buzí. Yiánolla buliyóre onor torfóttun ziyán niki view point asé, yiánoré añára koumoré buzái diyé de yiánolla beca beci cúkuriya. Toi hás gorí añárar Moloi Khaled sábore hás gorí añárar muntu dawot diyum, zibá niki kemor mare Rohingya zubanor fonná ibáre mehénnot goríyore solai zar zimmadari loiyóre hás gorí íbar torfóttun hon torika loiyóre solar ar hodún mehénnot ókkol gorér ar muckilat ókkol ki samna gorér, inor babote hoiba buli acá gorír. Onor muntu Rohingya koume entezar gorér, one añára Rohingya zuban ma buzái diba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí DRB News or beca beci cúkuriya adai gorír dilottún. Yar baade mastor Abdul Hái sábor beca beci cúkuriya adai gorír. Alhamdulillah, añárar zetará añárar agottú hotá aiccé, murobbi ólor beca beci cúkuriya adai gorír. Tará mehénnotor zoriya azi añára elóm ba kemfor mazé lot faiyí. Tará mehénnot nogoittó buliyóre azi añára ibá fonná eçé kemfor mazé forai nofaittam. Hétolla fottóm Allar cúkuriya, yar baade añára zetarár Rohingya National Education Board, yián Rohingya zubanor mazé hoilé Rohingya Koumi Fonnar Board. Tará e mehénnot gorónor zoriya azi alhamdulillah fura kemfor mazé zedún kemp asé, sab de asé niki Salbagan dóri e foijjonto, Kutupalong foijjonto zedún kemp asé, inor mazé alhamdulillah fonná ibá forafori soler. Albotta añárattún de asé niki, añárar murubbi giyé hoba na, añárattú mustakil inor iskul nái, iskul nái de kiyá ar kemfor mazé zaga beci tong, añára mosjid, madrasa, tarfore de asé niki héndilla sentar ókkolor mazé añára fonná ibá forai. Alhamdulillah, onorár dua borhote añárattú aziya e kemfor mazé 260 moto añárattú mana Rohingya fonnár mastor asé. Baade héndilla maiyafuain mastor ó añárattú beca beci asé, ogona. Toi añárattún de asé niki héndilla fura Rohingyare de asé niki 100 barat gorí ore 30 barat foijjonto de asé niki añárar fonná ibá foijjé de híyan añárattún zana óiye. Ki alhamdulillah, eçé zedún kemp asé, beggúnor mazé añí visit gorí, gúrafira gorí hísafe. Toi aró añí de asé niki añárar murubbi ólor óti, añára zedún buzé de koum, añára hás gorí Rohingyar babote fikir goródde báin asó, onorár ekkán hotá hoitam saidde ki buli hoilé, onorá hás gorí añárar elóm ibáre, onorá de asé niki mehénnot goillé, aziya só onorá fura koumottún eggúa elóm asé, añárattú eggúa elóm asé. Aziya añára eddúr ekkán nitottokat fori giyé gén hoilé, añárar nizor elóm no tákanor zoriya. E hotálla añára híyar baade añárar ziyán Bangladecór focacon ókkol, Bangladecór sorkaror beca beci cúkuriya gorí dilottún. Kiyá buli hoilé tará añáráre zaga diyé, bát diyé, gór diyé, táibolla buli hoilé, beci cúkuriya gorír. Yar baade tará añáráre elóm foraibólla ekkán suzuk subida gorí dibo buli acá gorír. Alhamdulillah, añára 2023ot maziya, zibá 21 Februarir mother language zibá duniyai mana, híbar mazé yó añára yó de asé niki cámil ói faijjí de yían añára dilottún beca beci cúkuriya adai gorír. Yar baade añí hoitam saidde añárar zedún mastor asé, ar zedún mastor óibolla sór, ar zedún de asé niki añárar fuainde forer, itará beca beci cúkuriya. Ar ze maincé de asé niki foribólla tamanna gorér, azu tamanna gorér, ar foribólla zaga no far, mastor no far, ítarare añárar lombor di di, añárar loi de asé tará ki goré? Tomsif goré, añára taráre tomsif goríyore kitab ókkol, héilla mastor ókkol beggún muhaiya gorí di. Toi híyar baade foijjonto de asé niki 2018 dóriyoré alhamdulillah foijjonto ya 2023 soler añára mehénnot gorí aiyír, añárar ei Rohingya National Education Board or zedún murubbi asé tarár loi, añárar loi miliyóre, eçé de asé niki, añára yó de asé niki, eçé beci beci mocokkol añárattú asé, toi tarár hás gorí moloi ókkol, mastor ókkol beca beci asé. Aró kene beci óiya de asé niki, añára mumikká nizor koumoré andárittún foórot loi zaiyum, yíanor fikiror mazé así. E hotálla añárar de asé niki ei zedún murubbi asé, ar zedún añárar abas fúnodde Rohingya koum asó, onoráre añárar torfóttu ekkán request, onuród, añárar de asé niki onorá zedún cic bic lager, añárar kitab sábar ham asé, dictionaryr ham asé, héndilla onnanno bibinno ham ókkol asé, iskul asé, kolej asé, university asé, híndilla asé niki añárar Rohingya onorá ei bidecór mazé asó, añárar mutalek báfodde asó, ítarar dua Bangladecór hókumot dua miliyóre añáráre onorá hín suzuk subida gorí diba buli añára beci acá gorír. Toi añár hotá eddúr, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, beca beci cúkuriya, onorár torfóttun ziyán mehénnot gorí aiyór, hás gorí añárar program mazé oinno báiyain ar hotá hoibálla online ot dahá no zar. Toi eddúr mazé añárar báiyainottú honó ekzonottú hoibálla táa de óile onorá hoiyóre aái faribá. Ji, ji, cúkuriya. Hás goríyore ar kessú añárar Rohingya Education Board zibá asé, National Education Board, íbar kessú zimmadar báiyaindottún tará koumor hañsé kessú message ókkol, information ókkol dibolla buliyóre házir óiye. Hás gorí onorá diba 21 tarikká zibá uggwá niki International Mother Language asé, ibáre onorá yó Rohingyar uggwá zuban hísafe duniyar muúntu házir goríbolla internationally recognize goré fán héndilla uggwá nezam goijjó kemor mazé. Hás gorí alhamdulillah video mazé dekílam de házar házar Rohingya ókkol házir ói muúntu, duniyar muúntu protest goijjé de híyan, ar 25 August mother language banaiyé de híyan. Yíanoré onorá, India Bangladecór hókumote honó ejazot no de, onorá híyan hon torika loiyóre goijjó. Ar onorár torfóttun ziín niki language or entezamiyot gorór, first to final, A to Z ziín information asé, iín hoçé zailé tuwai faibó. Héndilla onoráttun alok website ókkol asé né, ar media channel ókkol asé né, Facebook page ókkol asé né, Twitter account asé né, iínor babote onorá hás gorí detail or sáte onora dahái diba, añára híinore description ot mari diyum, añárar koume híinore sai follow gorí faribó, sai faribó, fori faribó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Cúkuriya, arekbar añáre de asé request goijjé de yiánor mazé. Toi añára 21 February keéngorí banaiyé yián hoilé, yiánor mazé bicí maincór de asé kucíc ókkol asé. Bicí mehénnot gorí gorá giyé yiánore kiyólla añárattú bana fúna foráir añára. Maik bon gorí de, ibar Moulovi Farukor maik bon gorí de, iba bon no goré. Iba no buzé ni. Toi yián añárattú, añára buzí de ki bana fonná foraile no óibo, duniyaittú no zana foribó, añárattú uggúa Rohingya fonná asé de yián. Tóile yiánor keéngorí zanaiyum hoilé Bangladecór mazé de asé 21 February bana hísabe añára yiánor de asé kessú, yiánottú añára kessú koumolla faida dibar zonno Allah buli hoiyar añára yiánor mazé beca beci kucíc gorá giyé añárattú. Kiyólla 21 February mazé asé añára yó cámil ói faribám. Te yiánolla de asé alhamdulillah ek bosór lóti duñrir añára yiánor mazé ek bosór lóti kucíc goittí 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 alhamdulillah. E bosór, takriban 2 bosór añára yar agor ek bosór goijjílam kamiyab no ói. Tóile e bosór aiyóre alhamdulillah añára yiánor mazé bicí mehénnot ókkol gorónor zoriya, añárar refugee mazé añárar zimmadar ókkol asé hítarar zoriya. Tóile oinno oinno manúic ókkol añára hoçé hoçé gilé de asé jiníc yiánore añára gorí faijjum de endilla. E duñtti duñtti de asé alhamdulillah añára rasta faiyí, endilla Allar bonda ókkol niyóille gorí dibolla buli, sáat dibolla buli, ar hókumotore hoi buli ar asé hókumote yó añárare sáat diyé. Tokoli boli yó mehénnot óile alhamdulillah añára gorí faijjí de yiánor mazé beca beci cúkuriya añárar koumore zanai faijjí uggúa añárattú uggúa Rohingya fonná buli hoi asé de yiánore. Yiánolla buli añára de asé fura koumore message diyum de ki hoilé Rohingya fonná zodi onoráttu kitab wagaira loite mone hoó de óile añárattú Rohingya Education, Rohingya National Education Board buli hoiyar añárattú website asé, alhamdulillah website salu óiye héçe. Tuáñra ze honó kitab soódde óile, ze honó ekka video soódde óile, incállah héntu download gorí loi faribá. Añára endilla system gorí di download gorí loibolla. Onoráre website share gorí diyum, incállah, to onora follow goille. Kintu ze honó kitab fañs kela lóti zedún kitab asé, iya oinno zodi oinno cáiror kitab soódde óile, oinno history kitab soódde óile, alhamdulillah, website ottu faiba. Añárattú zodi YouTube channel uggúa asé, Rohingya National Education Board buli, ói híbat zaile fonná keéngorí foradde, keéngorí ustad ókkole de asé fuaindóre forar cíkar, aba keéngorí cíkar, yiánor de asé onora video ottu sailé fariba, kitab loito mone hoilé de asé onora website ot goile are download gorí kitab loi fariba. Baki Rohingya, zedukkún añára Rohingya ókkol asó, ítarare arekbar onurod, elóm sára koum hoóde íba tái no fare. Tóile añárattú elóm foron zorurot. Aijja edún zodi añárattú elóm táito, edukkún za asé tokolif ókkol añára no faitam. Añárare genocide ó gorí no faitto, zodi añára elóm táito buli añárattú. Te añára ar zonor fonná fori, dóro, masalan, dóro, Pakistanor foredde íba, iye Pakistanor demak loi ar ham gorer, Saudi Arab foredde íba, Saudi Arab demak loi ham gorer, Amerika foredde íba, Amerikar demak loi ham gorer, kiyólla demak no mile duwa, nizor zuban nai de etolla, ezzonor demak loi ezzonor demak milai no faredde, elóm forok duwa. Zodi beggúne uggúa elóm fori baade zodi oinno elóm foittam, hámaha jinis yián de asé, ettefak ot táito. Yiántu beci añáttu, añár mone hoódde de asé, mone mone añár báfa ariya. Ettefak sirif yián loi no faridde, kiyé Urdu foijjé, kiyé Bormis foijjé, kiyé Ingilic foijjé, iínor zoriya ekzonor demak eddilla eddilla ói giyé goi, yiánolla añára ettefak ói no farir falla. Yián de asé Rohingya koumoré hoité mone hoór, hás gorí Rohingya fonná ibá hár ekzonottú foron zoruri buli mone gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añárar programor babote zedún báiyainde saibólla hás gorí nizor thaimoré diyó, híanolla beca beci cúkuriya. Añárattún thaim beci lamba ói zargói, ar noóile minit asé dé, híanolla bóliyóre Onorá báiyaindóttu añára báiyainde hotábattára hoiyé dé héçe, añárar sistem or mazé honó hotá zodi homiyot tá zodi gile onorá comment or mazé lekí hoibá, añára híin education board ore házir goijjum. Añára onoráttun eddúnor mazé bidai sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.